Shall we start? Okay. Now we were learning about the things to know. We were learning about some extra information given to us in the chapter. This was the topic we were doing. Right? In that, first part was already discussed in the previous lecture. We learned that how a bill becomes a law. हमें पता है already that any government has three organs. And which are these three organs? Any government has three organs. And these three organs are, waiting for your answer. Yes. Yes, it is legislature, executive, and judiciary. What does the legislature do? Yes, it makes laws. And how does this make law? That we learned in this point. That if any law has to be made, it has to be passed through three stages. And which are the three stages? First, there is a discussion in lower house. Then there is a discussion in upper house. And in the third stage, the governor signs the bill. And as soon as the bill is signed by the government, it becomes a law. जब तक वो लॉ कंफर्म नहीं होता इट इज नोन एज अ बिल. बिल मीनिंग अ रफ कॉपी जिसको हम बोलते हैं ड्राफ्ट. ओके, सो एनी बिल बिकम्स अ लॉ आफ्टर पासिंग थ्रू थ्री स्टेजेस. How it is done, the whole procedure we discussed in the previous lecture. Is there any doubt, anybody, in the first point? Okay, now let's go to the second point. To become a member of Legislative Assembly, one must be an Indian citizen and must not be less than 25 years of age. So, suppose if you want to become a member of Legislative Assembly, जैसा हमने अभी बोला ना कि लोअर हाउस और अपर हाउस में डिस्कशन होता है, तो अगर आपको लोअर हाउस या तो अपर हाउस का मेंबर बनना है तो यू हैव टू पार्टिसिपेट इन इलेक्शन. But for participating in election, you require to satisfy two conditions. Which are these two conditions? First, you should be an Indian citizen. राइट आप कोई फॉरेनर नहीं होने चाहिए, आपके पास इंडिया की सिटीजनशिप होनी चाहिए. एंड योर एज शुड बी 25 और मोर, नॉट लेस देन 25, मतलब 25 और मोर. एनी डाउट्स इन द सेकेंड पॉइंट, एनीबॉडी? Any doubts? Okay. Number 3. Yes, DA is having the doubt. Yes, DA. Okay, now comes point number 3. According to the Constitution of India, the number of members in the Legislative Assembly must not exceed 500 and not be less than 60. Now, in the Legislative Assembly, in the Vidhan Sabha, how many members should be there? Minimum 60, maximum 500. Now, why is this limit given? We know that all the states are not of the same size in India. है ना, सभी स्टेट्स एक जैसे नहीं होते, सभी जगह पॉपुलेशन एक जैसी नहीं होती. कोई स्टेट्स की साइज इतनी होती है और कोई स्टेट्स की साइज इतनी होती है ना. सपोज टेक एन एग्जांपल दैट आपके क्लास में सपोज देयर आर ओनली 10 स्टूडेंट्स, तो अगर 10 स्टूडेंट्स है तो देयर शुड बी ओनली वन मॉनिटर. But suppose if there are 75 students, then you require 4 monitors. है ना, तो जैसे जैसे क्लास की स्ट्रेंथ बड़ी होगी, the number of monitors required will be more. So similarly, based on the size of the state, based on the population of the state, the number of members will be decided. Now, if the state is very small, the number of members will be less. If the state is big, the members will be more. Less मतलब कितना less? Up to 60. उससे कम नहीं होने चाहिए. और state कितना भी बड़ा हो, maximum members should always be maximum 500, right? So the number of members should be between 60 to 500. And the last point, the governor is the first citizen of the state. First citizen means he is the head of the state.
he or she is the constitutional head. Constitutional head मतलब एज पर कॉन्स्टिट्यूशन कोई भी स्टेट का सबसे पहला इंसान, सबसे टॉप, द मोस्ट ऑथोराइज्ड पर्सन इज द गवर्नर. समझ में आ रहा है? अभी हमने गवर्नर का नाम भी हमको अंश ने बताया था, किसी को याद है? Who is the current governor of Gujarat? Yes, very good. Is Acharya. Very good. The entire administration of the state runs in his or her name. He is responsible for working of the entire state. पूरा स्टेट उसके नाम पे चलता है. And he or she functions as the representative of the president. Now हमें दो लेवल्स पता है गवर्नमेंट के. One is at the central level, the other is state level. Okay? Wait, better. Raise your hand if you want to speak. ऐसे बीच में से स्टार्ट मत करो. सो सेंट्रल गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट. तो सेंट्रल गवर्नमेंट में जो हेड है ही इज नोन एज द प्रेसिडेंट, और स्टेट गवर्नमेंट का जो हेड है ही इज नोन एज द गवर्नर. ओके, सो एज द गवर्नर इज फॉर स्टेट, द प्रेसिडेंट इज फॉर द सेंटर. ओके, समझ में आ रहा है ऑल ऑफ यू? एनी डाउट्स? Okay, now we will start with the exercise portion of this chapter, but before that, I have some instructions to give to you. That still your this textbook and workbook is not available in the store, है ना? अभी भी वो मार्केट में अवेलेबल नहीं है. और अभी नेक्स्ट मंथ अगस्त में तो हमारी यूनिट टेस्ट 1 आ जाएगी, यूटी 1 आ जाएगी. तो वर्कबुक की तो हमें जरूरत नहीं है. वर्कबुक का सब कुछ वी हैव ऑलरेडी रिटन इन द क्लास वर्कबुक, है ना? क्लास वर्कबुक में हमने सब कुछ लिखा है. एंड टेक्स्ट बुक इट इज देयर इन योर क्लासरूम. आई हैव अपलोडेड द सॉफ्ट कॉपी, द पीडीएफ ऑफ द टेक्स्ट बुक. शायद आप सबने देखा होगा. ठीक है, नाउ लिसन वेरी केयरफुली. अगर आपको ऐसा लगता है कि टेक्स्ट बुक के चैप्टर्स आपको सॉफ्ट कॉपी में से पढ़ना कन्वीनियंट नहीं है, अगर आपकी आंखें दुखने लगती है या सर दुखने लगता है, तो आप क्या कर सकते हो कि चैप्टर 1, 2 और 3, राइट, ये 3 चैप्टर्स की प्रिंट आउट या तो जेरोक्स निकलवा के रख लो, ताकि यू कैन रीड इट इजीली फॉर योर यूनिट टेस्ट 1. देखो, वर्कबुक की कोई जरूरत नहीं है. वर्कबुक का सारा अपने क्लास वर्कबुक में लिखा है. वी ऑलरेडी हैव द हार्ड कॉपी ऑफ द एक्सरसाइज पोर्शन. But if you want to read the whole chapter, and if it is not possible for you to read from the PDF, from the soft copy, then temporarily only chapter 1, 2, 3 you can take out the prints or the Xerox. Am I clear, students? समझ में आ रही है बात? Yes. Now you will open your classwork book new page. Take out the classwork book. Get ready with a new page. And I think you already know what you are supposed to write. All of you. Yes. Yes. This is the new page. First write the day and date. Then write chapter number 3. What is the name of the chapter? Yes. And check the spelling of government. N is silent, but लिखना होता है. बोलना नहीं होता है, लिखना होता है. ओके? उसके नीचे आप लिखोगे वर्कबुक एक्सरसाइज. Workbook exercise. And below that, MCQ. ये होगा आपका मेन क्वेश्चन नंबर 1. Question 1 or MCQ. Put a dash. I repeat, take out a new page in your classwork book. Write today's day and date, 22nd July 21, Thursday, chapter 3, the government, workbook exercise, main question number 1, MCQ.
Are you all ready with this thing? Then I will remove this page. Have you written these things? Shall I take away the page now? Okay. Now I am sharing the workbook with you. Can you all see the workbook? First page. Can you see the workbook? Okay. Now as we have done in chapter 1 and 2, we will follow the same procedure. Write only the question and correct answer. Don't write A, B, C, D in MCQs. Number 1, whose help is required to take decisions and do the works of people for every nation? Answer, the government. Okay? Don't write A, B, C, D. Who resolves economic and social problems? Answer, government. Okay? So write the question and directly write the correct answers. When you complete the MCQs up to 7, leave 2 or 3 lines and give the title fill in the blanks. ये पूरा statement लिखने की जरूरत नहीं है. Just write fill in the blanks. And then you can start writing blanks. So blanks इस page में 8 तक है. Remaining are in the next page. So first write down 7 MCQs and 8 fill in the blanks and then I will turn the page. Is there anything you want to ask anybody? Any doubts? Any questions? Okay, chalo, start writing.